Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 71, kitab Tangga Pelajaran Ibadah, yaitu orang-orang yang berhak menerima zakat. Ya, jadi minggu semalam yang pertama fakir, yang kedua miskin sudah. Nah, berarti lanjutannya nomor 3 adalah amil. Kemudian yang ketiga, di antara orang-orang yang berhak menerima zakat, yang pertama semalam fakir. Fakir itu orang yang tiada berharta dan tiada mempunyai usaha. Jadi harta kada beisi, usaha pun kada beisi. Maka disebut namanya fakir. Yang kedua, miskin. Miskin itu adalah orang yang berharta dan ada usaha tetapi tiada mencukupi. Nah, itu miskin. Nah, yang ketiga hari ini, pagi ini, insya Allah, yang ketiga adalah amil. Amil orang yang diangkat oleh pemerintah untuk mengumpulkan zakat dan membagikannya kepada orang yang berhak menerima. Nah, itu namanya amil. Jadi amil itu orang yang diangkat oleh pemerintah. Nah, digarisi pemerintahnya tak? Jadi diangkat oleh pemerintah untuk mengumpulkan zakat dan kaina membagikan kepada yang berhak menerima. Garisi di situ pemerintah. Kayapa guru nang di kampung rajin, nang di masjid, nang di langgar-langgar, itu ngarannya aamilan ngarannya. Aamilan, aamilan. Cuma sekalipun kita di tengah-tengah masyarakat menyebut amil, cuma sebenarnya itu bukan amil sebenarnya. Itu barangkali istilahnya wakalah. Kita menyerahkan kepada orang, nggih, nang orang itu kena membagiakan ke masyarakat. Artinya kada salah, kada jua, kada salah jua. Sekalipun ulun memadahkan aamilan tadi. Nggih. Jadi ke masjid, masjid pengumuman jua ta, sambil betakbiran. Nggih, malam Idul Fitri rajin biasanya. Kena anjur ke masjid. Kena panitia di masjid itu kena membagi tu nah, bejalan kena begerubak ta. Dicontreng sudah. Siapa-siapa nang dibari itu nah. Berapa orang jumlahnya di kampung situ nang patut diunjuki zakat fitrah. Nah, kena dibagiakannya. Bejalan begerubak ta. Mulai bahari ta. Nah, jadi kalau dipadahkan amil, kada pas amil. Kada pas amil. Karena amil itu takrifnya harus diangkat oleh pemerintah. Nggih, oleh pemerintah. Ada petugasnya. Ada petugasnya. Nah, inilah pentingnya mengapa ada dari pemerintah. Karena kita khawatir ada di antara pemungut-pemungut pajak itu khawatir itu munnya kada atas pemerintah itu bahaya, banyak yang ilegal. Ada dulu di antara kakawanan, inya guru daerah Kotabaru sana, nggih, ada urang minta-minta tuh. Cinta. Jadi ngatuk rumah, imbah mangatuk rumah dibukai apa? Anu jar minta sumbangan wakaf. Macangan apa? Masjid. Masjid, pembangunan masjid. Di mana? Di Martapura. Oh, jauhnya tak ke Kotabaru situ. Inya ni sekolah Martapura jua. Martapura di mana? Tanjung Rima. Tarim, Tarim, Tanjung Rima. Di data. Ujar inya, selama ini seingatnya hanyar keluar dari Martapura mengaji sekolah, rasa kadada masjid di Tanjung Rima. Ini beucapnya, ampun maaf, ulun ni sekolah di Martapura. Setahu ulun di Tanjung Rima itu kadada urang bangun masigit. Langsung bukah jar. Jadi kan penipuan ngarannya ini. Nah, dia data. Penipuan ngarannya. Atas nama pribadi cuma menjual masigit. Iftiraan alal masigit. Ya, macam-macam itu. Ada nang iftiraan alal guru. Ini minyak harum Guru Sekumpul. Ini nang mana minyak harum Guru Sekumpul? Handak bejualan aja. Nah, hati-hati. Hati-hati banget. Nah, ini pang pentingnya pemerintah. Nah, jadi pemerintah sama ini. Qasimuz zakat. Qasimuz zakat itu orang yang membagikan zakat. Qasimuz zakat itu ada dua. Satu, al-imamu, pertama imam. Imam berarti pemerintah. Nggih. Yang kedua, qasimuz zakat itu bulih malik. Malik, malik itu pemilik harta. Orang yang mengeluarkan zakat, mukhrijuz zakat. Orang yang mengeluarkan zakat. Gitu. Sekalipun si malik itu bulih wakalah tadi, bulih mewakilkan. Nah, dinta. Nah, duit zakat ulun tolong bagiakan ke lain. Nah, dinta. Itu si malik. Jadi imam dengan malik. Nah, ketika yang dua ini bulih membagikan zakat, ya kan? Si imam dengan si malik ampun zakat ini ada dua perbedaan. Perbedaan yang pertama, malik pemilik zakat itu di dalam kitab itu kada bulih memindah zakat beserta ada orang yang berhak di kampung situ. Dak boleh memindah zakat. Kita dak boleh memindah zakat. Itu sama ita. Kita. Ada orang Sumatera, ada orang Sulawesi, ada orang Jawa bausaha di Kalimantan, bausaha di Kalimantan, sukses di Kalimantan. Lalu inya mengeluarkan zakat. Nah, zakatnya itu bagiakan di mana? Di mana inya bausaha. Dibagi. Jangan dibagiakan ke benua inya. Ke benua, ke Sumatera, ke Sulawesi, ke Pulau Jawa. Ini kena timbul kejenjangan sosial. Dintu ke bahasa lautnya. Nggih, ada kecemburuan urang dairah. Nggih, artinya bagawi mencari rejeki di kampung kami ternyata sugih baduit, kada pernah membagi zakat di sini. Agama itu luar biasa. Aturan-aturan agama Islam itu tuh menjadikan agama syariat itu rahmatan lil alamin. Itu menjadi rahmat, menjadi rahmat bagi sekalian alam, rahmat. Sama itu di kitab. Sama kita bapitrah. Bapitrah tuh di mana kita bemalam hari raya, ya kah? Di situ kita bapitrah. Ini kakanakan nang mangaji di Martapura nih. Nggih. Inya kaina Hidup 27 Ramadan kah, 28 kah, tuntungan pesantren Ramadan, pesantren kilat, nya bulikan. Minta bulikan. Berarti nya posisi di mana malam raya hari rayanya? Di kampung lah. Nah, berarti nya bapitrah di kampung. Jadi di mana inya posisi di situ. Jadi sama itu di kitab, masalah memindah zakat. Jadi si Malik tuh sama itu. Jadi perlu jua kita menjaga perasaan orang. Mencari rezeki di kampung orang, lalu kita baduit, bagilah rezeki itu di kampung itu orang. Munnya kada pernah membagi di situ, khawatir ada kejenjangan sosial. Ibaratnya napa-napa, ini bahaya nih, bisa bekalahi antar suku, bisa bekalahi nang sekalipun asalnya girah-girah kecemburuan. Nah, itu agama Islam. Alhasil, tidak ada syariat yang paling bagus kecuali syariatnya Nabi kita Muhammad. Itu luar biasa. Satu. Kemudian yang kedua, pemerintah. Pemerintah itu zaman Nabi kita Muhammad itu boleh. Entah itu Abu Musa Al-Asy'ari, ya kah? Entah itu Sayyidina Ali atau sahabat-sahabat yang lainnya disuruh mengambil zakat ke Yaman. Nah, nah, berarti dalil mengambil zakat dari pemerintah ada amil itu boleh. Nah, si pemerintah itu tidak diharamkan, diperbolehkan naqlu zakat itu boleh. Jadi kalau pemerintah, inilah keistimewaan pemerintah dibandingkan orang yang pemilik zakat. Kalau pemerintah, inya boleh mengambil, inya tetap boleh mengambil. Oleh karena itu ada istilah bebuhan dari pemerintah yang mengumpulkan zakat. Nah, si pemerintah ini boleh inya memindah zakat. Karena dilihatnya umpama benua. Oh, di sini banyak orang yang miskin, di sini banyak, ini kampung miskin. Bahkan daerah paling miskin daerah sini. Lalu dibantu ke sana zakatnya. Boleh semalam diulahakan bentuk gawian, pekerjaan, dimodali. Lalu kampung situ berkat pemerintah nang adil, ya kah? Lalu kampung situ dari kampung termiskin lalu berubah menjadi kampung nang beduit. Karena mereka ada usaha pekerjaan. Kena pulang, pabila pulang nang miskin ini. Maka setiap tahun, setiap tahun, setiap tahun, berkat ada dari pemerintah mengelola zakat, ambil zakat, pindahkan zakat ke sini, ke sini, ke sini, maka setiap tahun angka kemiskinan insya Allah berkurang, bukan menurun. Kalau menurun bebangat. Alhamdulillah, angka kemiskinan menurun. Asalnya abahnya miskin, sekarang anaknya. Itu bebangat ngarannya. Sebenarnya zakat itu cukup. Apalagi kita mana zakat, mana pajak. Aturannya sugih gitu nih. Yang orang-orang miskin ini sugih. Sugih. Yang memberi maras itu, itulah anu, duit dikorupsi. Ini oknum, oknum, oknum. Kada seberataan, kada seberataan. Banyak nang bagus, banyak. Cuma saikung badua nang kada bagus. Oknum, oknum ja. Di diri kita gin. Kita nih, di diri kita ada nafsu, di diri kita ada akal. Kita gin hitam putih. Kada memadahkan pemerintah aja pang hitam putih. Kita, diri kita pun ada hitam putih. Untung kita ni bisa menyalawat, bisa baca Quran, nyambati urang gin harat. Oknum, oknum, oknum. Mudahan dosa diampuni Allah. Amin ya Allah. Zakat aja, zakat aja dikelola oleh pemerintah, ya kah, dikanaakan mana kampung, nang kaya nang di Brunei tadi julun. Yang ceritanya urang. Jadi angka kemiskinan di sana nah berkurang, berkurang, berkurang. Nah, Jadi sekali lagi, kalau pemerintah boleh inya memindah zakat, kalau pemilik zakat dak boleh memindah zakat sama itu. Guru, kayapa handak bebagi-bagi di kampung? Bebagi-bagi di kampung, nah, duit nang banyaknya tu dibagiakan. Jangan zakat dikanaakan. Kan itu tah. Ada hanyar nih, hanyar nih, hanyar nih. Hanyar nih dalam minggu-minggu nih, Bang. Itu tah. Guru, ulun ni bezakat. Jadi zakat itu kan dikaluarakan. Dikaluarakan. Dikaluarakan nih. Ngiau guru kan? Nah, dikaluarakan. Ulun terima. Jar guru, nah nih kuunjuk ka ikam, bagiakan. Nggih, dibagi ai guru ai. Bagi, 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 bagi. Ada lagi separuh lagi nang belum tabagi. Bulihlah dihutang. Hanyar aja dalam minggu-minggu nih. Bulihlah dihutang. Jar ulun, kamana pian bepada behutang? Gitu. Sudah dikaluarkan dihutang. Anu kaya ini. Pian kan bejakat banih nih, urang behuma. Pian bejakat banih 100 balik. 100 balik tuh paling nyaman sudah, supaya nyaman menghitung. Yang diulah bekekintilan. Pinta. Jadi 100 balik. Berarti sepersepuluh dari 100, 10 balik. Nah, berarti keluarkan 10 balik. Pian membagi zakat. Nominalnya separuh lagi belum terbagi, lalu pian handak pian hutang. Umpat betakon, 90 balik ke mana? Kan 90 balik ke mana? Habis jar. Nah, habis. Itu resiko pian. Urang habisakan jakat dulu. Nang kewajiban dulu. Nah, gitu. Nah, jadi oleh karena itu, itulah di tengah-tengah kita masyarakat lah. Lawan pian munnya mahutang jar ulun, kamana pian pada mahutang? Kan sudah dikeluarakan. Sudah nawaitu an ukhrija sudah. Ku masa nawaitu an udkhila. Sudah dikeluarkan, dimasukakan lagi lah. Dibagiakan nang pas tak. Nah, diminta. Lawan 90 balik ke mana? Nah, jadi sekali lagi, mengapa amil itu dari pemerintah? Amil itu dari pemerintah supaya menjagaakan daripada oknum-oknum yang tiada soh. Karena atas nama amil ternyata masuk kantong pribadi saurang. Manang dibaginya, langsung disimpannya. Ambil, simpan. Kalau bujur-bujur amil, ambil, bagiakan. Itu amil. Nah, itu. Nah, si amil ini bulih inya menerima zakat. Bulih menerima zakat. Nah, di dalam kitab itu jar, jadi pemerintah memberi zakat kepada amil, pengurus zakat itu di dalam kitab itu ujratu misil. Ujratu misli amilihi, amalihi, amalihi. Upah standar, upah pasaran urang nang begawi, nang beusaha. Saapa sehari urang tu begawi beusaha? Nah, dinta ujratul misil ngarannya. Ujratul misil. Bahkan di dalam kitab tafsir Marah Labid, susunan Imam Nawawi Banten. Urang Banten, ya kah? Nggih, urang kita Indonesia, Imam Nawawi nang kuburnya di Ma'la itu. Itu ulun sampai ke sana ziarah ke Imam Nawawi, itu urang Indonesia alim luar biasa di Mekah tinggal. Ada bisi kitab namanya Tafsir Marah Labid. Nah, di dalam tafsir itu sidin menukil perkataan Imam Mujahid. Nang apa jar? Yu'tuna as-sumuna minas sadaqati. Diberi bubuhan amil itu 1/8 daripada sadakahnya. 1/8 ya. Bagi lapan, ambil sebuting. Kalau maumpati kitab Bajuri itu ujratu misil, upah standar inya. Siapa-siapa orang yang menggaduh anak yatim, nggih, menggaduh anak yatim, maulah rumah anak yatim. Rupanya lapah dah usaha lain kadada, lalu umpat makan di situ. Menggaduh anak yatim, panti asuhan, apabila pengasuhnya beduit, itu dak bulih umpat makan lawan harta anak yatim. Ulun beisi peguruan, nggih, sidin di kampung itu beisi panti asuhan namanya Darul Yatama ngarannya. Sudah meninggal almarhum, sidin pakaian kita, sepupu kai. Pinta. Jadi sidin manukar baras lawan arwah abah, arwah mama, abah mama bejual baras. Pinta. Anu ja, Ji, nukar baras. Ni anu anak yatim. Anu takarakan pulang sebalik. Eh, nangapa ngini? Macangan kami makan. Dinta. Jadi anak yatim, anak yatim, sidin, sidin. Sidin kada makan ka umpat anak yatim. Nah, mengapa? Karena sidin beduit, sidin begajih, sidin guru. Kada makan, ini nang bagus. Bulih umpat makan bil ma'ruf, seandainya kada begajih, ya kah, kada beduit jua, lalu umpat di situ ada nang bemasak, bulih yang bemasak itu umpat makan, inya bil ma'ruf digajih. Kada nang matang-matang menggaduh anak yatim, ada sumbangan anak yatim sajuta, masukakan saparu jua. Itu anak yatim jadi sarana ngarannya, sarana mencari duit. Nah, itu. Hati-hati. Hati-hati, hati-hati. Apik-apik, apik-apik, apik-apik. Hidup ni sakali, dua kali akhirat. Jangan masukakan ka parut duit nang kada halal. Kadada pang urang makan duit. Ya kalo. Nah, jadi itu tak, itu di kitab sama itu. Nah, itu tuh amil tuh lah. Mengapa amil itu pemerintah? Nggih. Anu, dan gajih amil itu ujratu misil, supaya dikontrol, dikontrol. Kena banyak nang maatasnamaakan. Nah, lalu timbul ilegal, ilegal, ilegal. Itu nang jadi bagus, bagus banget ulama tuh maulah nang takrif tuh bagus banget. Nah, sudah, kita tinggalkan amil. Fakir sudah, miskin sudah, amil sudah. Kemudian yang keempat, di antara orang yang bulih menerima zakat. Yang keempat adalah mu'allaf qulubuhum. Mu'allaf, bubuhan orang hanyar masuk Islam. Mu'allaf qulubuhum. Artinya orang yang baru masuk Islam. Sedangkan imannya belum teguh. Nah, dia tetap. Berarti munnya lawas, sudah teguh, sudah belajar, kada mu'allaf qulubuhum lagi. Munnya handak dikanaakan miskin kah, pakir kah inya. Gitu. Nah, apa keluarganya kan anu kada mengakui lagi kula. Ikam munnya masuk Islam, ikam kami coret daripada daftar keluarga. Wah, itu masya Allah, itu tak. Itu tak. Ikam munnya aku mati kada dapat waris. Ikam kadada keluarga kami lagi. Memang kada dapat waris jua. Gitu tak. Inya nabi itu yaris. Cuma wala yuras. Nabi itu mewaris. Cuma nabi itu kada kawa diwaris. Gitu tak. Sama itu. Papalingan budak. Kalau budak itu la yaris wala yuras. Budak itu tak mewaris dan tidak, budak itu tidak mewaris, cuma inya diwaris. Karena inya diwaris, munnya mati tuannya, anaknya mewaris. Jadi budak itu la yaris, kada mewaris, cuma inya yuras. Dinta. Adapun urang kafir, urang kafir itu, nah, ini papalingannya anu, apa, napi-napi. Urang kafir itu tidak mewaris dan tidak diwaris. Ada urang anaknya masuk Islam, masuk Islam, mati kuitannya si kafir, Anaknya tuh kada kawa mawaris, berarti la yuras, kada kawa diwaris karena ikhtilafuddin, berbeda agama. Jadi anaknya kada mawaris, memang sama itu. Atau anaknya mati, anaknya sukses, jadi urang beduit, beusaha sekalipun dikeluarkan daftar keluarga ulih nang abahnya, mati anaknya, kuitannya kada mawaris. Jadi urang kafir itu la yaris wala yuras. Gitu tuh. Kalau kita urang merdeka yang beriman, hurrun, mukmin, itu kita yaris wa yuras. Kita mewaris dan kita diwaris. Nggih. Siapa mati mewaris, siapa hidup waris. Itu kita. Kita yaris wa yuras. Kalau budak la yaris wa yuras. Kalau nabi yaris wala yuras. Kalau mukmin merdeka kaya kita yaris wa yuras. Sama itu di kitab. Nah, jadi urang-urang mualaf, urang-urang masuk Islam, ya kah? Ini patut diunjuki zakat. Ya kah? Diberi zakat kepadanya agar keislamannya lebih tertanam di dalam hatinya. Nah, ini penting jua lah, cucuk jar arwah nini bahari, duit tu gegala iman. Duit gegala iman. Parut ini munnya lapar, pisang urang tatabang, lukah urang taangkat, rinji urang tatukui. Nah, bahasa, paham lah bahasa ulun? Tatukui itu. Arwah abah ulun masang rinji, anu, jala ikan. Jala ikan rinji. Berapa payah tu, berapa buting tu? Umpama 10. Jadi kena imbah tuntung memasang rinji jala ikan tu dibuliki sidin nang pamulaan. Barang ai kana lima ikung, dibuliki ka 10-nya pulang. 5 kali 10, ini umpama matematika nih, 50 ikung iwak, tahan iwak makanan siang dahulu. Kaina suri hanyar ditukui nang tabanyak ulihi. Sakalinya waktu membuliki, sakalinya ada urang rahatan manukui. Rahatan apa ada? Anu, jar arwah abah, "Oh, pian kah? Itu rinji ulun." Jadi jar nang manukui itu, "Umpat makan," jar. Supan banget tu jadi maling di hadapan. "Umpat makan," jar. Jadi jar arwah abah, "Bepadah, bepadah. Supaya halal anak bini ikam, bepadah." Minta. Nih jar ulun bepadah minta jar. Arwah abah ulun bekisah ka ulun. Jadi jar arwah nini hidup, hidup, hidup nih nah belajar beusaha. Gitu. Belajar beusaha. Karena hidup ini munya kada beharta itu pang tadi teh. Gitu, bisa bejujumput, bisa bejucuntan. Bisa bejujumput. Jadi sekali lagi harta, duit itu gagala iman. Jadi ulun ni betakon, gagala itu apa? Nah, gagala itu biasanya urang lading, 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 parang panjang, parang cingkok, bubuhan nagara gitu nah, bubuhan apa, pandai, pandai harat maulah lading gitu. Ulun nyambat pandai tu, urang pandai itu urang pintar gitu. Maulah wasi jadi lading tu kada gampangan. Gawian mamandai, sambahyang kada, itu kada pandai ngarannya, rugi. Nah, jadi si lading itu mun kada pakai ulu, ulu tu kayunya, anu, tangan ni balatup, padas mah balingai, ya kah? Lalu diului, dikayui, digagangi. Nah, supaya ulu itu marikit, eh salah, lading itu marikit ke ulu, di apa? Digagalai. Lawan apa manggagalai? Biskum pacah, gayung pacah. Disalukut, dibakar, dititiki di luangnya tu nah. Ulun ni bisa pang manggagalai jua. Dintu. Nah. Dintu manggagalai parang cengkok. Dintu. Supaya manyusuk banih tu nah, maampak. Nah, dintu. Jadi nang lading, nang wasi tu cucukakan ka ulu, dasar marikit inya. Marikitnya. Oh, paham. Duit ini gagala iman. Iman itu kaya lading. Hati, hati, hati. Hati itu kaya ulu. Supaya iman marikit ka hati, itu kah? Supaya iman marikit ka hati, nang kaya lading marikit ke ulu, di apa? Digagalai. Apa gagala iman? Nah, duit, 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 duit. Ini gara-gara beasiswa, gara-gara sepermi sakutak, gara-gara bantuan ngapa, hakun pindah agama. Hakun pindah agama gara-gara beasiswa wara, gara-gara bantuan sepermi wara, hakun bepindah agama dari Islam ka kafir. Itulah duit gagala iman. Jadi iman tu marikit. Nah, ini kita-kita nang hadir ni mudahan murah rajaki barataan. Amin ya Allah. Gitu. Nang nyata dulu jangan bajujumput, jangan jadi maling. Jadi maling. Lawan kada sugih jua. Gawian di pesantren mangumpulakan SPP, sakalinya duit SPP dibawa tajun. Kada sugih jua, kada sugih jua. Kada sugih jua. Kada sugih jua. Kada sugih jua. Duit urang maulah sugih. Nah, itu ta. Nah, dintu jua nang bubuhan mualaf ngini nih. Ulun belajar Sahih Muslim di kitab Sahih Muslim. Belajar Sahih Muslim. Nabi ini membagi harta. Harta ganimah, harta fai, nggih, Baitul Mal. Gitu. Dibagi Nabi, dibagi, dibagi, anu, dibagi Nabi, nah, dibagi Nabi. Ada saikung kada dibagi. Ada nang saikung kada dibagi. Jadi ada sahabat Nabi kita Muhammad. Sahabat Nabi nih. Inta. Sahabat, mun kada salah ngaran sidin Sa'ad bin Abi Waqqas. Jadi sahabat Nabi itu membisiki, membisiki. Anu, ya Rasulullah, itu kada dibari kah? Itu kada dibari kah, nang lain dibari itu nah. Itu kada dibari. Gitu. Jadi ujar Nabi, nah, ujar Nabi kita, anu, inya mukmin lah. Gitu. Inya beiman lah. Inya artinya beiman, inya urang beiman sempurna kalo. Inya beiman kuat kalo. Rupanya Nabi ini membagi urang nang hanyar masuk Islam, nang itu sudah lawas Islam. Ngintu tuh di kitab nang kisah mu'allaf qulubuhum itu tuh. Jadi ujar Nabi Muhammad, aku jujur, aku sebenarnya sayang lawan inya, aku cinta lawan inya. Mengapa? Karena imannya kuat, lebih kuat daripada nang urang kubari. Cuma mengapa aku membari ngintu? Aku kada handak imannya tuh malacung, tapacul, bemurtad. Ulun kada handak, ya Nabi Muhammad. Sebenarnya orang yang kada kubari lebih kucintai daripada orang yang dibari. Jadi nang hadir-hadir di sini, ya kah, apabila hidup kita sederhana, alhamdulillah makan aja, cukup aja sebulan, sebulan, ya kah, anu, jangan bekecil hati bahwasanya orang yang kada dibari itu bukan berarti orang itu dibenci. Pinta. Aku, jar Nabi, sebenarnya ahabbu itu nah, lebih mencintai inya itu nah, karena keimanannya kuat daripada orang yang kubari. Orang yang kubari ini aku takutan, khawatir setelah inya Islam, imannya masih liar, apalagi inya terpisah dengan keluarganya, keluarganya nang beduit-beduit, Ikam munnya masuk Islam, ikam jangan minta duit ka kami. Han maras kalo? Maras kalo? Kena timbul kada makan. Kada makan mati, dah bulik ka kuitan aja. Bemurtad aja sudah daripada mati. Nabi kita kada handak kita. Diunjuki Nabi. Nah, diunjuki Nabi. Nah, diunjuki Nabi. Diunjuki Nabi. Cinta. Ada kisah-kisah. Ini kisah karamat ja pang lah. Jadi ada urang bekisah lawan urang sugih, urang sugih, sugih. Urang sugih. Kada ulun sambat gin lah. Urang tu bus amas, bus amas. Kada ulun sambat gin lah, gin situ aja gin. Bus amas. Ulun ni bisa ceramah pang. Jadi ceramah sampai ke situ ta. Jadi ulun Guru Anur ai mangaji di keraton. Abah Guru Sekumpul di keraton. Jadi berapa urang bahari itu nah. Jadi Abah Guru Sekumpul ngini bebagi tapih. Nah, bebagi tapih nah. Nang lucunya tuh guru ai, ulun kada dapat. Yang lain dibarii, ulun kada dibari. Karena ya lah. Dalam hati ja pang, nangapa kada dapat tapih. Sekalinya bejalan masa, Abah Guru Sekumpul ni bebagi tapih pulang. Kada dapat pulang. Cuma inggih ai. Ah, ni bagusnya murid lah. Kaya lalat idza zuba aba, munnya dikibur inya tatap ja datang. Nah, ini bagus jadi murid, didiriakan guru, disariki guru, tatap ja mengaji. Ini kada, hanyar tadiri sakali, sudah dah tarabang hintalu tambuk. Itu lain murid, lain santri, lain gitu ta. Nah, gitu ta. Nah, jadi berjalan masa, berjalan masa, berjalan masa, masya Allah, tabarakallah, ulun alhamdulillah, usaha ulun dari nang sedikit beganal-beganal sampai wahini jadi bus amas, bejual amas, ulun betuyuk tapih di rumah. Jadi Abah Guru Sekumpul tu dasar nah kasapnya luar biasa. Hen, bah kada gagampangan. Jadi manusia ni terkadang jangan mamadahkan kada adil lawan Tuhan. Tuhan kada adil. Dasanakku beduit, mengapa aku susah? Tuhan ni kada adil. Jiranku beduit, mengapa aku susah? Anu, jangan, jangan. Kita masalah duit jangan maukur ka urang. Munnya maukur ka urang, seumur hidup kada cukup. Gitu ta. Sama bebinian ai. Pian ukur kehidupan pian lawan kantong laki pian, jangan kantong laki urang. Kina kada syukur kina. Nah, itu ta. Abahnya, abahnya ja si atu ja laki si anu ja manukar. Jangan, jangan. Jangan, jangan. Hidup ni mun kawa taat ibadah lawan Tuhan, alhamdulillah, bersyukur, bersyukur. Nah, dinta. Nah, kemudian yang kelima, mukatab inggan situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita soleh solihah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jaga sembahyang, jangan ada hutang lawan hambanya Allah. Mudahan murah rezeki berataan. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Mustafa balligh maqasidana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan bauntung dunia akhirat.